Jadi, wéh-wéh nyoe beutasadari tanyoe bahwa nyan dari syaitan. Ha? Nyan adalah gangguan daripada syaitan. Jadi, wiswas nyoe daripada syaitan. Maka para ulama nyoe hana neubi peuturot ata nyan. Nyang le that ureuëng wéh kan bak teukeubi kan. Karena teukeubi hana le-le ata teukeubi. Sabab memang hana mungkin. Niet ku panyang. Sahaja lôn seumayang peureulée luhô peuet rakaat. Padum boh kosakata? Sahaja lôn seumayang peureulée luhô peuet rakaat meuhadab kiblat karena Allah Taala berjamaah. Lapan boh kalimat. Sedangkan jih yaitu dua boh kalimat, Allahu Akbar, Allahu Akbaru, dua macam. Kiban cara ata nyang lapan boh kosakata tapeutamong lam dua, nyang kan lagée tapeutamong gajah lam jarom. Maka cara peutamong gajah ngon jarom hana cara laén, payah jieuet jarom, punggong jarom peurayeuk. Maka ureuëng geupeurayeuk teuh Allahu Akbar, Allah, beusabe lét gajah lah. Allah. Jadi nyang nyan kan han mungken agama geuyue lagée nyan. Berarti kon lagée nyan nyang maksud jih. Kon lagée nyan. Hana mungken agama geuyue jieuet nyan beuhase tapeutamong lapan boh kosakata dalam dua boh, hana mungken. Inan berarti kon lagée nyan maksud, memang watée tapeugah. Niet nyan memang meunan. Niet nyan jih watée tapeubuet hana payah, tapi watée tapeugah payah. Tanyoe meuseu bak taeu ié nyoe hawa taneuk jieb. Ha? Hawa teuh ié mineral tanyoe taneuk jieb. Lôn hawa ié, lôn reuncana jieb ié. Kon na niet, eh? Na niet lôn jieb ié mineral. Panyang kan? Ha, bèk tapeugah panyang. Kiban tanyoe droe niet, lôn jieb ié mineral. Tapi kon nyan niet. Ata nyang heuet meunoe taneuk jieb, nyang keu nyan. Nyan heuet nyan, nyan leubeh ubit daripada dua kosakata. Jadi nyan meusa tadi. Berarti nyang tanyoe peupanyang nyan nyang kon. Jadi kiban cara lé nyoe tapuih, tapeugadôh wéh-wéh, nyang peurtama beuteupeue wiswas nyan adalah daripada syaitan. Kemudian han geubi peuturot. Dan pasti na ata nyan sehingga tanyoe pakon watée taseumbahyang sigohlom tatakbir geuyue baca ilée Qul a'udzu birabbin nas. Karena paleng tiga godaan nyang keu deungon seumbahyang. Meunyo tawirid, taingat keu Allah nyan. Tapi meunyo ka seumayang, ka nyan. Brat taingat, lima rakaat seumayang. Nyoe taneuk peukhusyuk droe teuh meuseu kan? Nyan paih ayat Fatihah gai. Lheueh nyan leubeh parah lom. Leubeh parah daripada hana reuncana peukhusyuk meunoe. Arti jih memang brat godaan tanyoe dalam seumayang. Maka Rasulullah geuyue wanti-wanti, "Hati-hatilah gata daripada peuncopet lam seumayang." "Soe ya Rasulullah nyang jeuet peuncopet lam seumayang?" "Hati-hati, tajaga beugét pancuri lam seumayang." "Soe ya Rasulullah nyang jeuet pancuri lam seumayang?" "Nyang keuh nyang pancuri lam seumayang, nyang keuh yaitu syaitan nyang dipuat-buat geutanyoe." Jadi geuyue wanti-wanti, geuyue waspada, nyan peuncopet lam sembahyang. Bacut silap teupeu. Peue lom tanyoe taseumbahyang sim kara-kara sabe. Asai ka dudoe baru sembahyang nyoe. Maka teuingat keupada. Ya. Jadi maka jih, cara jih. Jadi untuk menghilangkan waswas, bèk peuturot. Bahkan na para ulama awai, wéh-wéh nyan. Peue wéh-wéh. Asai geuseumbahyang nyan hana habéh-habéh geurah. Hana habéh-habéh geurah gaki nyan. Yo takot keunong najih nyoe, keunong najih jih sang-sang. Sabab jih najih bèk tateukeudi-teukeudi, jih nyang tateukeudi nyan hana teumpat seumayang sapan. Meusti inoe tateukeudi. Nyoe seumeujid nyoe tateukeudi, meusti nyan na aneuk miet nyoe kai grup-grup nyan. Nyan sa aneuk miet nyan meunoe bai woe WC tu, meunoe ideh phon tui meudeh meunoe. Pane na idong meusuci saja, lheueh su ideh kai ék keunoe, nyan sang ka abéh meunajih nyan meunoe. Nyan aneuk ka geujak ureueng meunoe dum ka seumayang keunoe nyan, aki nyan ka bulut, lheueh bulut nyan ka meunajih, ka troh keunoe, ka ijak krueng nyoe, ka keunoe masa boh nyan. Nyan meuninggai teuh. Hana geuyue teukeudi, nyan jih aneuk miet nyan hana geuyue teukeudi, hai nyan na karah iék meunoe droe keuh, hana geuyue teukeudi, na ka tueng iék meunoe. Alian ék-ék na, na kajak, na karah aki, hana geuyue keucuali na taeu bahwa hana nyan, na taeu na najih bak aki. Hana geuyue pareksa atau keunan, mak, ita tanyong aneuk miet saboh-saboh gampông nyoe. Padum droe na aneuk miet nyang dari WC bunoe jak keunan daerah aki. Na taeu bunoe itu, iya, daerah aki ka keunong bulu daki nyan. Keu nyan mantong taseutôt na, na ijak taeu na meucit tarah aju. Kadang bak phon agak ideh, watèe uka-uka ka tho aki kan. Ateueh nama na kemungkinan-kemungkinan mantong bacut ka geumaafkan. Maka jih na jih nyoe brat geumaafkan. Mana tiep-tiep tapinjam sila Honda goe, nyoe sabe payah rah. Asai ka tameupinjam Honda sabe rah sila nyang hék pinjam moto. Asai ka ureueng nyoe ka rah moto, hase tarah dalam nyan. Jadi bermasalah. Jadi geuyue peugadôh. Wiswas nyan geuyue peugadôh nyan. Watèe ka geuyue peugadôh, kiban cara peugadôh? Harus meutingkat-tingkat peugadôh. Meunyoe ka brat that beuh, sampai geuyue meuseu ka teukeubit troh limong goe, kira sah nyoe. Kira sah aju. Ha, kira sah aju. Ha. Bahkan jameun na ulama nyang gobnyan wéh weueh bak watèe geuseumayang, karena kan nyan jameun kan unta meusaboh nyan kendaraan jameun lah. Ya. Jadi kendaraan jameun unta meusaboh nyan. Jadi susah watèe geuseumayang ka susah ka. Ya, payah geumé ie sabe lam meuseujid na. Dudoe ka keuh geulatih lé gurèe geuh untuk peugadôh wéh weueh seumayang ateueh unta. Ateueh unta geuseumayang. Dah hanjeuet ulang lé. Seumayang ju ateueh unta hanjeuet ulang lé. Geukheun lagèe nyan. Geuyue untuk peugadôh wéh weueh. Dudoe ka sah seumayang. Ateueh unta geuseumayang pih ka kira sah. Mangka sagai hai teuh bunoe wéh weueh keu unta keu inoe geuseumayang ateueh unta. Ha, ka sah. Karena na pendapat bahwa ék ataupun iek daripada binatang nyang jeuet tapajoh, ék dan iek jih adalah suci. Na pendapat lagèe nyan. Nyang keu nyang dong pendapat nyan, ka jeuet. Ha, nyan tujuan jih bèk damai keu uroe nyoe, bèk na ureueng nyang seumayang. Ka na ureueng nyang seumayang ateueh leumo. Meunyoe na nyang wéh weueh keu leumo nyan jeuet dong sigoe-goe. Ha? Jadi bèk na. Untuk peugadôh wéh weueh. Bèk na seumeujid di sampéng weueh leumo, ka taingat-ingat nyoe sang na ipot angén meunoe. Watèe ipot angén sang na ipe meunoe ék leumo di sampéng rumoh nyan keunoe seumeujid nyan. Taeu tandeuh, taingat-ingat keudroe teuh. Nyan hanjeuet nyan, nyan sakét teuh. Ha. Wallahu.